Hi, my fellow Eritreans. I am a resident of San Jose, California, and I took the time to take a hike in these beautiful mountains in honor of our men and women and sacrificed their life and their time and their dreams for us, for me to call myself Eritrean in a very proud way without fear of anything. So I'm here today to honor our martyrs. May they live forever in our hearts. And I urge all of you to get out and take a long hike. And every step you take, to remember them as you're taking those steps and appreciating what they did for us to be here today. So glory to our martyrs, now and forever, always. ዝኽሪ ንሰማእታትና። ሳለኦም ኣብዚኣ ኣለና ሎሚ፣ ኣብዚ ጎቦታት ብእግርና ስጉምትታት ንወስድ ኣለና። ክንድቲ ናቶም ኣይኮነን፣ ግን ቁሩብ ከምቲ ናቶም ድኻም ክስምዓና ኢልና ኣብዚ ደገ መጺና ዎክ ጌርና ክንዝክሮም ምእንቲ፣ ከነኽብሮም ምእንቲ፣ እቲ ደሞምን እቲ ረሃጽን ብኾንቱ ከም ደይከደ ክንዝክር ምእንቲ። ይለዋወኩም የሕዋተይ፣ ንስኹም እውን ካብ ገዛ ወጺኹም ኣብ ደገ ዎክ ግበሩ፣ ዘክርዎም፣ ንሰማእታትና ዘክርዎም፣ ኣመስግንዎም። እቲ ደገበሩልና ኸነመስግኖም ይላወኩም። ዓወት ንሓፋሽ፣ ዝኽሪ ንሰማእታትና። ኣብ ዓላ ተራእዩ ምስ በሉ፣ ነዚ ዓይነይ ንኽሪኦ ሎሚ ጽባሕ ኣይበልኩን። ዓላ ኣትየ እንተጣየቕኩ ግን ብቐሊሉ ይትረኽብኦም ኢኻ። ተዘይድኸምክን ይሕሸካ። በኽሪ ወላደይ ስለ ዝነበረት ዝርንዛሕ ነቢዐ ንዓደይ ተመለስኩ። ንሱ ንሃገሩ ተበጅዩ ክቡር ሞት መይቱ ተሰዊኡ። ኣነ ኸኣ ከም ወላዲት ሓዚነ፣ ከም ሓርበኛ ጨኪነ። እወ፣ ንምጭካን ኣይግዛእን እየ ንምባል ዝወለደት ማህፀን ትገድድ። ጨኪነ።